I-ANC yeMpuma Koloni ithi ifuna ukuqinisekisa ukuba iinkonzo ezingundoqo zihanjiswa ngokukhawuleza. Lo mbutho ukwathi abathunywa bayo baza kubekwa esweni maxesha onke. So sifuna ke ngoku noko abathunywa bethu abangosodolophu bengabantu abakwaziyo umaqoko phambi kwabantu, bengazithandabuzi kwabona xa bemile, kwenzela uba bakwazi nodilishana nezinto zolwahlwahlo lwabiwomali, ucwangciso, imfuno zabantu zicwangciselwa njani, ziya njani iinkonzo ebantwini. Ukwathi zihamba kakuhle intetho namaqela ezopolitiko amancinci ukuba aphathe kumasipala ombaxa iNelson Mandela. Siyathethana ke nala maqela kunjanje uthethathethwano sele kwimanqanaba aphambili. Sekusele nje kuba badibanise nezigqeba zabo oondlunkulu babo kwenzela uba babuye besithi sikule ndawo ngoku nombutho wesizwe. Then ke sisuke sibheke ngaphambili siyothi naba bantu esicinga uba singakhokhela ngcono kunye nabo. Abahlalutyi bakholelwa ukuba elinyathelo liza kuba nefuthe kunyulo luka-2024. Kubalulekile ukuba amaqela ezopolitiko akhethe abantu abanezakhono zokulawula oomasipala, ingakumbi ngoba abavoti bathe ukulawula makube ngokubambisana kwaba masipala besithembu i-coalition government. Kufuneka imibutho ikhumbule uba kukhona nomthuzimele ngeli xesha i-independent candidates ekufuneka kusetyenziswene nazo zingantlontwa zintlokothiswe. Inkqubo ijongwe ukuqukunjelwa ingakapheli le veki sikuyo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti.